Esabari yo boncherere no murobelyo koletwa asore negetaseni kia Ndizi TV kera litukolia Alamisi ensa eyemone nusu ya marogoba asitogotalera abonchereri imenesiko yorogongorwa Gusii twasangana barabu esabari yabo ase oboyonchereria ngaibacha kerete mbitambukiro kiba imukiri asokwene kibunangu kini bare oboncherere bwabo nabo igoko egendereria ase kera lituko monche muri litukolia rero bunorocherero nigombwatete echoka nigo natalire asensemo ya Tabaka iyo gotoka imeye bunge ya South Mugirango asitokumira no moncherero yiga atotebi naki akorosi echoka umonche muri no maitebuna echoka nero egotumeka asichiskuru asokwa nekibuna aboro kibwango nyora bale obosemya bumonche muri gerere ikaransa oike elinde tokwerere asomorobeliga obwesabali bonjere letrene Frida Kerubo inyara sinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook nabagotonya gwitira Ndizi TV News Digital nabaga sensemeria YouTube nabagotonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonya gwitira www.ndizitv.or.ke karibu sana Ambia mama. Manchi muri inyora omorobeliga nigo koletwa asore to kubwatira ne school ya Tabaka Academy nabagote yo manchi muri gerere na kyokorokwa na ndembo nchireriki ogokora sinsemechiga Chenkorokwa weekly mogoi seterebo kimai ga Tabaka South Mugirango nchine innovator na ndede entrepreneur Ekerogote ba ne innovator ngikeri kwa bere goko innovate ura nabatebiri seitere Tabakaga over the years narure ntobwate chigware iga nero product nyasaya atusesiniri nero ono narura most of the time nkaga twabeire toko kora carvings tokoros sanamu kurua se gware onarura inki na inde ndabe kinko make kurua se chigware onarengere narura nabotora rosi chichoka nabotora nyore other products buna tiles nabotora nyore products buna terazo among the three narora nabotogo chakira chichoka achichire chibwati process ntambe mono isauri trochi echichinde chibwate challenge capital lakini bono chichoka nchile a bit simpler gochaka Yekigima omwanchi omuliyere yabuna oigwete weekly fagoto semia nga ekero kwimukige tambukiro kyogo chaka obonchereria ngo muliyere lyole orogongoro lyokoro kwarora egapuki ererora asensemo ya enigo aligerete nga asensemo ya Tabaka mtubwate chikware nabo igo product ya nyareko bakego soka ne chisanamu asensemo ya yakimukige tambukiro nabo igo gochaka korosia chichoka bona weekly mwanchi muliyana tete kumanya nga igwa chakerete ngikiagerete okaimukige tambukiro gachaka korosi chichoka narorete the major gapero ntobwa in fact Gusii ntobwati company ndeyonse ekorosi chichoka na inde Kenya ngima etokonya ko import chichoka koru Jordan koru India onara ntobwate raw product ga Tabaka ono na intu nabotora rosi chichoka kurwa se raw product onara une gapingia tora utilize bono ogatware kerengera likyogo cha korosi chichoka okwegerete korosi chichoka aso korosi chichoka na korete my own research gasoa se internet gachaka kurigereri inki kego bagotumia korosi chichoka ono narura another thing nakinda rosi kurua says obston ono enegasi ya take a lot of research gochaka na indi na koride a lot of trial and error paka na ikirau igotari ngane school bwachete ogasomi guchi chinjira cyo korosi choka tinda school ndeyo ya Montondo Bwensi yogo chaka korosi choka chichoke na koride research na inde another thing ntoma itenga employment ga Kenya nere a bit challenging onaro tingo isaransa
nganye employment na bongo chaka kende gionsi nchake kujiendeleza kimaisha. Bono ogakora obotuki okaene kichinchira cyokorosi cyoka lakini umetuma nchumulie natete komanya ngaki ogocha kworosi cyoka echimbaka yaba buneye gambu atete naboko totebie process yo totebige na kiririri ko rusie binte byonse mbaka gwacha korosi cyoka bono buno nabatebiri ntose dire ne chigwarega tabaka embwate ne gware soapstone as a English soapstone nere no nyekuna naboko igwere soft bono a process tokoi togo chakira tokorigie obosibwe wechoke we gware obosibwe gware bono tunaishaga togo sie gwareye twanyora obosibwaye obo twa mix ne binder nimbwate binder ega tuko mix ne binder na machesa uri obosibwe choka borabwo bonyene mboko ba strong no tema ko beka bono goikobeke binder gokobeke binder nimbwate machine ga ne machine ikoro kwe chok mold ne yo korusie shape ye choka nero na chakirete kora tia totara ikaga bwase bwa chakirete ono kwa yesire kwa mixire na mache yogo chikwa yekorera mbaka yasoka bunere inko mix na mache na nyebeka yabe paste na umora se chingorechi inko umora se chingorechi after some time ya solidify kego solidify na manya konyeruse korua se chingorecho kere shape ye chichoka kero kende how long ye koira ya manya kuuma iga yaba solid eyu nabo koira around 20 minutes 30 minutes ma oye yani kira somo gasogo se ya ndonsi asoko yibeka na biko ima ase machine ye ima ko ye around 15 go se 20 minutes na manya konyerusi kinko nyerusi na nyanikira kinko nyanikira eko ya around half a day go se one day kulingana buno mugasore byake gima omanchi omurigereria buna oigwete oinere Wycliffe buna akwerera na kiachagete oborosia obwichichoka bona Wycliffe machine ye okorosia lichichoka ngai kwa yeruseti machine ye ena roche shape ye choka cylindrical ona rora ninkinda rosi kira rusi shape yo namanya koye imbao kanyira se carpenter carpenter ikabochora incho monyene nkarengere nikindabe ke magu erabe smooth era kore chingore chuchibe smooth na rigichi plastic echi kamanya gochibeka mabu bono nkanyerosi nabona nyerose ti machine yiyo Mbiyamana sana omwanchi omurigeria buna oigwete oinere Wycliffe taringa nechoka yoka akorosia nabo innovate ti egeto gyokorosia lichichoka asensemo yaye nigo abwate ekerengerero ko innovate ebinto ebinge kwararire buna chagite okorosia chichoka nabo igo akareta machine iyo komokonya nabo gokora egasia yakoba engororo asoko eneki buna chichoka akorosia ngosoka chire achibwate equality engia bano gwata tebinga na ndi nobwate machine ende ngijaga toga ukaimuki getambukiro kyogo tiga koroserie yiga na ndo kaligie machine ende sababu ya koretentigeye na roche ekoira a lot of time na inde market yero nene na inde demand nere igoro ono esa uri demand nere igoro no takeire korosi choka bwango
oe chi customer chiago bairire bono narore ye kare kogenda ngora sana yare kungoi around korosie dozen yemo yare kui the whole day korosie dozen yemo yoka narore yo era korega si ebiasara birage bikogenda slow sana narora tiga shift korwa seye nda design e machine yende nere na design it nayo mwenyene kwa ye design it na bwate design nkagenda se bundi nkamotebi neke ntaite okore akamanya kokora bune design ya nentaite Tetura na maiga keigo ekero gwachagite go koros choka litangani ngaki experience kia wonga kikiabete ritangani una nachagite na roseti the first few chokes nchomo nyene ngatema go test nkanyora bado tichietieve vuna nataite nkaira se the neighboring school ngatema konyerikira se blackboard nkarora bado tiringia karora bono nimbwenete ku improve nkarosi nainde ngatema natemire ange 12 times gochago ikeraga kero kende ngikeri kiare kugutuma ogenderera gotema utari gukumoyo kero kwa rositiri tangani ukarangira soka buya ngikeri kiagendete kugusuguma elindo nyare ko bagokorosi gentekia na roche maite market chi customers na chi maite ninki geta kira se market wono nare kukoenda se skuru nanyora review kurwa asa barimu bantebi echokeye nkori kere lakini no bwenete ko improve iganaga wono narora nimbwate a dream yogo chaka company ye chichoka na indebe nene ekonya abasai bande banyore employment narora tingo tigerabu esa uri nimbwate dream ye goikanye gendereri Nibono sana omwanchi omurigereria buna oigwete weekly asensemo ya enigara temete mara ange asokone kibuna ngorosiale echoka endonge kolenda sensemo yae ototebiri buna nigo ategerete chi customer chiaye na kichigo kwana igore igentabeire ga korosi ekero omwanchi omurigereria oekose omonchireri ole sikogali ekero otete koene kinga ngorite inole chi customer chiago nero byagwa kwa baletera egento kebwate equality engia asensemo yae niga temete mara mange akamenya koene kinga orosi echoka endonge iyo koene kibuna ngo supply are gochia asechi skuru ono gwachire kwangere korosi chichoka ne kwangete go supply gochi na kikwanyarte chi clients chao chi clients chiane the first clients na irerete chichoka na bairete ngabatebi une sample na baire for free nainde nkabatebi ninchengirane after about a week monge reviews chiaino montebi ngakiere ono una nabairete baada ya wiki nachito na iranete se chiskuru echo bagantebye choka yago yabirengia bono nabo gotorentera tuchake ne dozen yemo nkabairete dozen bagachaka bono kunyitumia ono makabono wekire bone ono tigana ndeturaira na maiga keigo ekware yegosirige neriga gwatatebi nayo kwenda kuachikoya gosembaro bakoya mbaro bakoya na inde ngokora bare kwerede oyesi nkonyesi bare ono nche nkoye powder na rigererie powder rie fine kabisa nerongo tumia bono nantaitora bwatirira gabu to koirana no chigototeia mange ase obonchereri oboiga bwabo igo mwanchi murigereria to basa gusika to basa konyegera tia turaso ase omutima komoke igo kolende to koirana nto chikwemanya amange na ki weekly fagendereire no bonchereria oboiga bwaye.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikiru mbekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asita kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi M-Star Electrical neduke ko ni bintu byugo tumeke stima byichinyencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emesumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate chinsaye chinde, asumu chiwo yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, ineyumu chokisi, nigobare asiste chenene yechi bas angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibire isato isano nemo isato inye ibire isano na ibire inye marakabere gose enoti isano na ibire isano nemo isato isano na ibire kianda ibire isano isato isano na isato M-Star Electrical Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Mimona sana umwanji muligerera nende ngukwaligania ase ensemo ya kabiri chinga kitogende togosanganera weekly kora chinsemo echiga chia Tabaka chinga kyagende takoerera naki obonchereria ase ensemo ya ye bwabere nyora chinsemo chiche mitandao ensemo ya Facebook na wakatunya gwitira Ndizi TV News Digital na biga ensemo ya YouTube na wakatunya gwitira Ndizi TV News ensemo ya website na wakatunya gwitira www.ndizitv.or.ke mwanji muligere inyora umurubire yugani gokoletwa asore courtesy of Tabaka Academy bono weekly kwabere kokorosi chichoka chichoka echi nayo gwepakeria saga box akaiga gwa supply ninche nkupack kero kende nakio gochiroka utara supply chichoka echi nchirokete menta na inde design ye box ninche na nyeroseti kama nyago print na korosivono chipaketi ichi ono chipaketi ichi ichonsi pinayo gochikwerose won yachi ya take time because you go take time na ivono una na chakiriga I'm expecting to grow manye gokore kwerende tobe I incorporate abasai bande tokore gasiamo nariye gasira agende vuango kero kende nechi skuru irenga igo supply asebo noiga tubwate metienyi evere nanacha gete bono uyeigo emetienyi evere ono mbwate chiskuru ange 11 iga igo tutebe bono echoki yenganta bake koroseri Tabaka essence mo ya South Mugirango mancho muriya buna oigweto inere weekly for korosia chichoka essence meyiga ya Tabaka nero kweroseria na boigo oipakeli kero kino mancho muriya natete komanya echoki bunere box ne chipisi ringe gutwara box gutwara chipis 12 ase box yiga kero kende ligo linire ase bono iga
ese bono iga chichoka nchiri in demand ese chi bookshop bono iga one box ego cost yange 150 gose 200 igabu lakini into esa uri nogo chakatwa chakire na indi twaite ego support chiskuru chiaka chinyore chichoka chibe readily available and affordable ono etobegete 80 shillings per packet. Omanchi muri na tete komanya ase obonchereri opoika bugago ngoko ko support ase bono iga ninche beke na rigiri source of funding na koride chigas chinde nkabeke besamo kamanya gwe support lakini bono iga na nyorire interest kurwa sa abantu bande bataite tokoramo bono inchininde open bono for partnership na inde the county government na stakeholders bande bonsi bara tware interest na boto kora igasiamo to expand the business yeye tonyore ku employ abasai bande igasiswe moto ndwarora sokoroseri niko koroseri ya ase skuru ya Tabaka Academy kero kende support kyokonyora ko ase maybe asomo director we skuru yiga ase bono game director he has provided a room ase to korera igasiyo na inde otebiri na ready ko tobe in partnership tokore kasiamo ase Gusii nde yonsi ntumaite challenges inchiro ogwetera ayabuna omorosia chichoka nabo igomonya bwe chichoka challenges kichiri ogo chigwaitera challenge nchikobora number 1 a challenge ne ringa asebono iga machine ngotumia echiri manual wono manual egasi kogenda slow na inde another challenge ende nchebieka ninche kora kiregento ko design ebintu ebyonsi korosi go park kogenda marketing esauri asebono igantora tindaba ebo ko employee on the bwensi paka tukisha simama vizuri tushike mizizi vizuri na voto ku expand lakini yoise konyora stakeholders tobe amo tukwe tuna produce in mass tonyore chinga ebintu binga buna chimashini ga nabo tokorosie gente kenene asensema ya watebire na ibiko gochigwa produce tutebe ekero kwenda kuya echoki gose powder yo gochakorosie echok asensema rinde naki ebago koneri gose naki ekobensema yawo ase powder ye chigware enkonyenyora enko muntu nonyene around ebesanke gotu varige obusio bwe chigware bandetera ono the binder nero ndionyenanwa and then namanya comics byakigima omwanchi omurigereria inyura omuroberiego nigo koretwa asore courtesy of Tabaka Academy astokurigereria omoncheria Wycliffe oyokorosia chichoka asensemeyiga akorende Wycliffe asensemo yago ekero kwaletire epaude yiga kwa mixiri kero kende ekero go supply chichoka gochia asti skuru naki reaction ye customer chiagere customer kwanza eva koba excited mbanya korora choka chiaro siku ne chigware esauri eva manyete chigware around etogotumia se korose chisanamu choka ono abange very receptive mbata etego try the product na inde buna baigwete ne product ya Tabaka ga mbare very ready very willing to support igetu kyanka na inde egasi ya Gusii ndo chega igase box yo kone chichoka oyo ligete nga mentor
quality soapstone chalk ingi kiagerto kairuka ngamenta nanyero ketet menta esauri nabwate that picture of a teacher. A teacher is a mentor. Nende nabari mbaravuga gutumia chichoka sana. Onarora tiga nyiri ke mentor. Kerkende weekly fa sama tukali avosio. Aibuna omorosia chichoka, aibuna innovator. Ngai tora konyora matukavosio. Matukavosio matarajio yetu ni kwamba we will grow. Na inde nanyorire buna director ya Tabaka Academy. We are in partnership pamoja. Ngochi torire bono ko open again tekenene. Tonyorichi machine we produce in bulk. Na inde be company enene iranyare ku solve unemployment iganka. Ayebuna omorose chichoka watebinga asechi machine chiri ogotumeka kwa role chiko kora ega singora kero kende gwakori research kwa role chi machine ora chiko tumeka sama ama tukabosio chiko kolega sia sogwango na kori research na role ase chiko toka na inde na role chibesa chiratoke ange around 360,000 lakini apart from that ni maite the kind of machine tutaite a design ni maite design tutaite na inde nege tutora kera be customized nkaga ono torore nchira toranye customize torosi iganka na botokorosi asensema yago chichoke chi ogo supply within South Mugirango yoka gose asanaro na indando go supply tuachaki iriga South Mugirango lakini with time tunaendelea ku-expand esa already demand ya chaki rekovenene bono nko expand tori kero kende asensemo yago tutebe gwachire kwa oiri ebinte biga ogotumeka kero kende ngwate ingotumekore ebainda ngayo chikwa iyo yiko ebainda enkonyo ikuru Nairobi Nairobi nayo kwenda kwewe ligose no bwato muntu kokoletera nimbwato muntu kondetera nakiri goliryo koye boundary ebainda nakirire rigori ndiri nene nerike compared to the production cost nerike kende ngochero kwaligererie quality iriyo tagete kwanya kokore order yo koleterwe bainda oleterwe quality iriyo tanchete nimbwate specific person uriyo kondetera ndio kwenye pack kuruari the first time to cover in agreement nere kamotevi the kind of thing taiti ono nero akonya kon supply ekiagera ebiro bitu byatonyorire ntagitokwanere omonchereri orisiko gari o motevi gore yo boncherere bwago nabo iko ekerara atake gokonyora na kya gokonyora ono nchege ntonda tebe neki egasi ne nyingere isika na inde bintu ne bingo muntu rakore na inde buna abasaye bari basomire etu asomire konyora tari okori kuguka
nabora korega sindeyonsi o solve chi problems chira around you na inde otumie ebintu bira around you gochaka egasi yago na inde nabo we can go into manufacturing. There are many areas as the youth that we can venture into. So once you have identified a problem in the society or a scarcity and work towards solving it, you're rewarded in terms of money. Nche ngotoka iga Tabaka. My phone number is 0725 79 62 63. Oise go to Akira, unanipata anytime. Tabaka chokes made in Kisii for the world. Biamano sana omwanchi omoligeria sengencho kwabere na intuko twagachagete omorubili iga goika omoerio tobiri togosanganera weekly mogoi korwa chinseme chiga chia Tabaka ande inyora omorubili iga nigoletwa Asore courtesy of Tabaka Academy. Mancho omoligeria inyora chinsemo chiri chimitandao sensemo ya Facebook na bagotonya gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube na bagotonya gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.org.ke Woika weekende litko buneliga na rotumira no monchereria oyonde tunyara ko batogwe semia amangeli tarene Frida Kerubo kokoganeria oboligereria obuya.